Un cerisier s'est amouraché d'un bonsaï sur les bords du lac Nakomi. Après la tempête, après un tsunami. Certains disent que l'union des contraires fait parfois la force de l'esprit. Certains médisent sur l'union de l'éphémère quand moi je pense wabi-sabi. Et pourtant, deux arbres qui restaient de marbre ont ébarbé leurs écorces et les joubarbes de joie se sont mises à danser. Ces deux dégingandés faisaient trempette avec leurs racines dans une mangrove. Tentant d'oublier une vie de turpitude, ils se disaient sauvages, voire un peu fauves. Mais quand les délicatesses de leur armure se sont frôlées, ce sont les robustesses de leurs armures qui ont cédé. Un cerisier s'est amouraché d'un bonsaï sur les bords du lac Nakomi. Et cela me fait songer au calme des forêts, à l'impermanence de l'été, à ton regard sur les choses ordinaires qui laissent, au travers du morose et du sombre, entrer toute la lumière. Je regarde ces amoureux fleuris au loin dans cette brume du soir feutrée. On dirait de grands flamants roses et argentés. Alors que les lampadaires de Yonago, à l'horizon nocturnal, font reluire davantage leurs pétales comme des lucioles de métal. Le géant rosé a rabattu sur le petit tronc tortueux et sinueux ses longues branches touffues. Il a abreuvé d'une myriade de confettis roses ce plus petit individu. Dans le vent chaud de l'été, dans la province de Trattori, deux arbres respirent ensemble et se parlent sans bruit. Je ne savais pas qu'au final tu leur ressemblais. Mon oiseau rare d'une lointaine contrée, au cœur 1000 fois recoulé. Ton feuillage corporel, vaporeux, tournoyant et bombé, ta coiffe de pierre, au plus subtil reflet, comme de rares rhodonites d'un Japon mystérieux et discret. Mon bonsaï à moi, mon petit bonsaï préféré. Merci.